Tervitus kõikidele ühistusaate vaatajatele. Käes on septembrikuu, sügis on alanud, puud on ilusasti juba vaikselt kollaseks lehed tõmbunud ja ongi aeg tegelikult natuke teha kokkuvõtet ka suvisest ajast, et suvel oleme siin vaikselt puhanud selle ühistusaatega, aga tegelikult Tartu hoiulaenu ühistu ei ole midagi puhanud või kuidas on härrased, et tänased nagu ikka külalised on Andro Roos ja Märt Riiner, et kas sai suvel nii-öelda kuskil soojal maal istutud ja natukene kokteili rüübatud ja tööd ei tehtud või tehti ikka väga suuri projekte? No tervist kõigile saatevaatajatele ja sulle ka, Maksim. Ei noh, ega ühistu kui tervik ikkagi ei puhanud, et läksime ikka edasi oma asjadega. See suvi oli ikka suur töötegemise aeg. Noh, isiklikult nädalakese sai võib-olla sellest aega maha võtta, et ka välismaal käia, aga noh, see selleks, et eks ikka tuli vaadata nagu, et kuidas läheb ja rahasid liigutada ja projekte liigutada ja niimoodi. Nii et noh, mis see suvi on Eestis, eks ta on nagu ehitustööde aeg, mis seal salata, ühistu tegeleb ka ju päris palju ehitustöödega, nii elamu kinnisvara kui äri kinnisvara. Noh, suvi on ettevalmistus talveks, me tegeleme küttepuude poolega, nii et sai küttepuid kõvasti lõhutud Viljandimaal tööstuses, et siis nüüd sügise tulles ja talve tulles ikka saaks midagi jõudsalt müüa. Et noh, eks see suvi siukene oli. Ehk siis ühesõnaga, et Andro läks suvi ikkagi töiselt, Märt. Jah, tervist kõigile ka minu poolt. Eks ta nii on, et kui me siin ühistus tegutseme ja toimetame, et no isegi kui käid seal puhkamas, siis natuke ikkagi mõtled, et milliseid projekte seal sügiseks ette valmistada ja noh, räägid erinevate liikmete klientidega läbi, et ma tegelen rohkem ka siis laenupoolega. Ja eks inimestel olid ikkagi, noh, laenumõtted on ikkagi, et noh, ma ei räägi siin sellisest kiirlaenu ja tarbimis- ja puhkuslaenudest, vaid ikkagi, noh, ikkagi suurematest projektidest, et kes tahab seal midagi ehitada või äri käima panna ja nii edasi, et noh, tegelikult selliseid erinevaid mõtteid tuleb, noh, kiirem aeg on kindlasti selline juuni enne juulit, juuli on võib-olla natuke aeglasem ja noh, siis augusti ütleme teine pool siis läheb jälle selliseks nii-öelda kiireks lahti, et siis inimesed tahavad siis veel enne siis septembrit veel mingisugused projektid läbi arutada, et mida siis käima lükata ja nendega siis edasi minna või läbi arutada, et noh, et kas on mõtet seda teha või mitte. Eks palju on noh, sellised energiaprojekte, kinnisvaraprojekte ja noh, tegelikult teemasid ja valdkondasid on oma jagu, millega ikkagi on rääkima tuldud. Mm-hmm. Ja nagu Märt mainis, et ongi, et erinevaid palju projekte, siin koha peal küsikski ja uuriks, et kas suve jooksul tuli siis ütleme mingi uus asi ka ühistu tegevusse, et noh, kuidas siis öelda, et pakutigi välja mingit huvitavad uud projekti, millele siis hakatakse nüüd hoogu sisse lükkama, et just suvel nagu see sellele algus pantud? No võt jah, et eks me oleme päris pikalt ühistuga tegelenud ja noh, selliseid meie jaoks uusi ideid on nagu raske välja tuua, et millega noh, me ei ole kas enne kursis olnud või mis ei ole meil varasemalt tuttav olnud, aga noh, muidugi ka eks praegu on ju põletav ja päevakorras teema energiaküsimus ja elektriarved ja noh, muidugi eks päikesepaneelide projektidega tegelikult on päris palju meie poole pöördutud, aga noh, praegu pigem ei ole see ehitamise ja rahastamise taga, vaid pigem on siis see, et kuidas võimalik liituda on ja noh, pigem on nagu selle taha paljud projektid jäänud, et tegelikult inimesed nagu tahaks rohkem paneele püsti panna, kas siis omale enda tarbeks või siis ka müügiks, aga lihtsalt see võrguga liitumine on jäänud siis praegu vajaka, sest noh, seal järjekorrad on päris pikad, isegi noh, mõnel on niimoodi, et eelmine aasta on taotluse teinud, see aasta ikka veel pole võrku saanud, nii et seal isegi võib üle aasta minna, nii et noh, need on päris pikad ja paljud on nagu selletutu projekti maha matnud. No see on sellised nii-öelda rohkem siis juba poliittehnoloogia küsimused, kuidas seda asja kiirendada, aga meie siin selles ühistusaates sellest ei räägi, vaid meie räägime konkreetselt just ühistu tegevustest ja nii edasi, siis tegelikult mina tean suvel,
et Androt oli kohati väga raske kätte saada, sest et oli ka väga palju aruandlust, kui sellist suvi ju teadu pärast ongi ettevõtjatele selline aruandluse edaandmise või siis nii-öelda viimane tähtaeg, kui niimoodi, et kuidas selles osas ühistul läks, et sai kõik dokumentatsioon korda. Ma saan aru, et ka et Finantsinspektsioon sai siin natukene uurida ühistu tegevust ja andis positiivse hinnangu. Ei, no niimoodi on, jah. Et vahetasime siin audiitorit ja sellega seoses, noh, kuna audiitor, uus audiitor sai siis oma litsentsid kätte nii öelda 12. tunnil või noh, natukene enne seda, et siis ta ei jõudnud õigeks ajaks kõik asju ära vaadata, aga noh, hea on see, et auditeeritud on peaaegu kõik tütarettevõtted ja tähtajaks said need tütarettevõtted auditeeritud mis Finantsinspektsiooni järelvalve all on, ehk siis Eesti ühistu liising ja ühisarveldused. Ja noh, väga hea on nagu see põhimõtteliselt, et Finantsinspektsioon tõesti vaatas üle näiteks ühisarvelduste tegevuse. Ühisarveldused on tegelikult noh, üks aste allpool siis krediidiasutusest, mis on kõige karmimalt järelvaadatav või järelvalvatav. On siis makseasutusena toimetav ja indas nagu siis väga positiivseks, et madala riskiga ettevõtteks nii öelda. Nii et jah, tõsi ta on, et see suvi läks nagu siukse aruandluse tähe all ja eks natukene on seda aruandluse vaatamise lõpetamist veel nüüd ka siin sügise perioodil. Noh, midagi ei ole teha. Ühistu on 16 aastat tegutsenud, eks igasugused aegu on ette tulnud ja praegu on niimoodi. Et võib öelda julgelt, et ühistu liikmete jaoks võivad olla rahulikult, et ka isegi Finantsinspektsioon hindab, et kõik on nagu rahulik, et võib öelda oma tegevust jätkata, ühistu liikmeid võib juurde tulla julgelt ja need, kes on ühistu liikmed, need võivad veel rohkem panustada. Aga nüüd ongi, sügis on käes. Sügis on nagu ütleme ka nagu televisioonis või raadios või ka nagu koolis on ka see nii-öelda uus hooaeg on algamas, et mis uut on tulemas siis veel selles aasta sees hoiulaenu ühistus? No eks oleme välja õiganud ka, et siin kevade poole ostsime endise riigipanga hoone ja valgakad teavad seda nagu SEB ja ühispanga hoonena Aia 5 Valgas, kuhu teeme siis Tartu hoiulaenu ühistu kontori. Muidugi mitte tervese sellesse majja, et siin on ka muidugi ideevoor avatud, et meie võtame ühe nurgakese ühistule siis Valga esinduseks kasutusele, aga ülejäänud maja, et mis sinna sisse panna, et nii kohalikud kui meie saatevaatajad võiksid siis käia siin ideid välja. Et see on ka üks ühistegevuse vorm, et mõtleme koos nagu, mis siis teha. Aga noh, laieneme Valka, Valga esinduse juhataja on juba olemas, toimetab meil ülesannetega, noh, kliente veel teenindada ei saa või liikmeid, aga eks tal on ka muid ülesandeid pandud. Meil üldiselt on nagu niimoodi, et kõik töötajad on kursis nagu kõigega ja eks ta saab siis siin Tartu esinduses koolitust, kuidas siis kõige paremini liikmetega tegeleda, liikmet teenindada ja kuidas nende soovidele saab siis vastu tulla ja neid aidata. Kas on mingid kindlad kuupäeva välja hõigata, et kuna siis avamispidu on, et kuna uksed lahti tehakse ja kuna Valga inimesed võivad hakata siis nii-öelda uksest sisse voorima? Ma olen kevades saati öelnud, et kuu aja pärast, aga ikka ei saa. No, küsimus on selles, et tööjõu puudus. Meil on need samad ühistu liikmed toimetavad siis ka seal ehitustöödega, kes meil muidu siin Tartus toimetavad. Ja brigaadi on ikkagi vähe põhimõtteliselt. Ma ei ole Tartust raatsid ka ära tõmmata neid ja ühesõnaga Valga on natukene kaugem punkt ja sellega on keeruline, aga ühel hetkel ta valmis saab, seal on kahe nädala jäägu tööd, seal pool on tehtud, pool on veel teha, nii et varuge kannatust, head asja tulebki kaua oodata. See on väga hästi kokkuvõtvalt öeldud, et head asja tulebki kaua oodata, et Valga inimestele üleskutse, et jälgige siis pingsalt seda Aia 5 maja ümber olevat tegevus ja kui näete, et tõesti, et on silt on väljas, et on avatud, siis loomulikult astuge julgelt sisse ja küsige siis julgelt, mis asi see Tartu hoiulaenu ühist on ja mis nad sinna Valka tulid tegema. Et noh, kes on ühistu saate vaata, et saa sellest ilmselgelt üle vaata, aga uusi liikmeid alati ootame ka liituma. Aga veel mingisugused uudised on äkki tulemas siis ütleme nende projektide poole pealt, mis on
juba alustatud, et kas on, võib öelda, et hakkad siin sügises juba lõppujärku jõudma või siis talvel võib-olla on juba nii-öelda finish on käes või midagi sellist? No äkki Märt valgustab seda, kuidas meil läheb maksekaartide ja välkmaksetega. Jah, aga kui me selle makseasutuse ühisarvelduse tas asutasime, et no, siis oligi tegelikult plaan ju astuda nii-öelda heas mõttes pankadele kandadele, et pakkuda tegelikult neid olemasolevaid teenuseid ühistu liikmetele ja soodsamalt ja parematel tingimustel. Ja nüüd meil on siis nii-öelda igapäevased ülekanded on olemas, et inimesed saavad siis ükskõik kuhu raha kanda ja samamoodi ka vastu võtta. Ja nüüd me arendame siis seda makseasutust edasi, et meil praegu on siis läbirääkimised ja väljatöötamisel siis maksekaardid, et inimesed saaksid siis ka poes oma arvelt siis maksta, automaatidest raha välja võtta. Ja teine asi on siis, et mida me tahame ka siin lähiajal käivitada, on siis märkmaksed, et hetkel on meil siis nii-öelda nagu tavamaksed, aga siis me käivitame ka märkmaksed ja noh, ma arvan, et see on siin selle aasta teema või siis uue aasta algus, nii et noh, see on suhteliselt lühikene tähtaeg, mis me oleme siin endale seadnud, et noh, pigem on, seal kõik asjad ei sõltu meist, et pigem sõltub natukene teisest poolest ja maailma olukorrast ja üldse, kuidas siin on, eks ole, aga noh, meie omalt poolt teeme kõik, et saada see asi nii pea kui võimalik on käima, noh, siis me natukene testime ja siis teeme juba oma klientide liikmetele tegelikult need teenused avalikuks. Ja noh, tegelikult kui rääkidagi natuke pikemalt ka, aga siis seda, noh, neid teenuseid ja võimalusi sinna juurde liita on päris palju, et noh, tegelikult kogu see internetipangandus on ka arenemas ja noh, sinna saab ka juurde teha igasugused äpid ja uued makselahendused ja nii edasi ja noh, need, kelle me oleme siis partneriks nii-öelda valinud, et neil on kõik sellised lahendused kas siis olemas või juurutamisel, nii et noh, meil on seal tegelikult maa ja ilm veel omajagu teha. No kui ütleme ühel ühistuliikmel, mul on tekib kohe küsimus, et nende pangakaartidega, et kui nad tulevad, kas nad on ka lülitatud sinna, kuidas siis öelda, mingi suur maailma võrgusüsteemi nagu Visa või Mastercard, et mis see nagu kas sellega on ka ilusasti liitutud või? Jah, täpselt nii, et neid maksekaarte saab üle maailma kasutada, et ta ongi Visa süsteemiga, et noh, põhimõtteliselt maailmas on sisuliselt kaks konkureerivat süsteemi, üks on siis Visa, teine Mastercard, et üle maailma rohkem nagu domineerib Visa ja meie oleme siis liitunud ka nii-öelda siis selle Visa süsteemiga, et see on päris jätkusuutlik ja noh, tingimused, just eelkõige need maksetingimused on need olnud, mis meile nagu paremini sobinud ja noh, see tõttu tegelikult saabki põhimõtteliselt ükskõik millises maailma nurgas kaardiga maksta. Noh, muidugi me ise natukene reguleerime ka seda, aga sisuliselt on see pigem nagu meie enda kätes, mitte siis selle kaardi võimekuses. Mm-hmm. Siit ka kohe järgmine küsimus, et selle kaardiga tänapäeval on väga moes, et pangakaartidega kaasnevad ka mingisugused soodustused mingite teenuse pakkujate juurest, et kuidas hoiulaenuühistul on plaanis, et kas ne makstes hoiulaenuühistu pangakaardiga saab siis ühistu liikmete ettevõtetest ka mingisugust soodustust, et näiteks lõunakeskuset aluturult või midagi sellist, et kas see on midagi, mis võib nii-öelda pikas perspektiivis plaanina ka juurde tulla? No meil on, neid mõtteid on tegelikult palju ja mitmeid ja noh, üks, mida me oleme siin tegelikult pikalt planeerinud ja teinud, on nii-öelda hoiulaenuühistu maksevahend veksel viia virtuaalkujule ja noh, seda me tegelikult tänaseks oleme teinud ja noh, põhimõtteliselt järgmine samm ongi võimalus nagu siduda need maksekaardika siis nii-öelda selle veksli arvedustega ära, et sealt siis soodustada hoiulaenuühistu liikmete vahelist kaubandust ja seetõttu ka siis olla kõigil kasulikum ja soodsam. No ja siis ütleme nendele inimestele, kes on siis eriti
fanaatilised nende pangakaartide osas, et kas kujunduse osas on midagi, saab klient ise kaasa rääkida või on mingisugused stampkujundused kaardil, mis peale tulevad? No esialgu me teeme nagu valmis, et kuna no, me algatame see pilootprojekti, aga no, tulevikus ma räägin, et seal on maa ja ilma arendamisvõimalusi, nii et no, tegelikult ega ütleme nii, et no, kui inimene tahab natuke rohkem maksta, siis ei ole probleemi, et no, tehniliste lahenduste taha see ei jää. Mm-hmm. Ehk siis nagu öeldakse, et õige raha eest kõik kapriisid saab täidetud. Ja, nii on. Ja ütleme nii, et juba on pöördunud ka meie poole ühistu liikmeid, et no, kui kaardid tulevad, esimeses järgus nad tulevadki niimoodi, et nagu makse kaartidena, aga no, teine pool on nagu see, et mida sa võib-olla võiksid küsida, et umbes sa taha laeta, aga kui taluturg tahaks ise näiteks hoiulaenu ühistu käest saada, nii nagu ta panga käest näiteks on saanud siis ütleme selle makseterminali. Mm-hmm. Et me seda ka pakume, siis esialgu ei paku, aga siin on mõned ühistu liikmed, kes on töötanud välja siuksed tänapäeva nutilahendusi, nii öelda siukse sisuliselt nutiterminali. Et praegu me uurime nagu seda varianti, et võib-olla tõesti hakkame ka pakkuma terminali, aga mitte selles vanas traditsioonilises võtmes, mis on jõle kallis ja ütleme siukene bürokraatia mahukas, vaid teeme siukse nutilahenduse ja võib-olla samume siin innovatsiooni esirinnas sellega. No, ütleme niimoodi, et kui arvestas tänapäeval need terminaid on juba niimoodi, et nii kiiresti viipega, kui lihtsalt on teed kiire viipe ja nii edasi, siis jääme huviga ootama, mis asi see uudne tehnoloogia on, millega siis Tartu hoiulaenu ühistus on välja tulla, eks elu näitab, aga ütleme siis tegelikult uus aasta ei ole ka mägede taga, et 2023 on tulekul, midagi sinna, saladuse loori saate nii-öelda natuke kergitada ja et midagi, mis uude aastasse nii-öelda projektid jäävad, et mis on midagi sealt tulemas? No, eks me läheme ikka nende asjadega edasi, mis on algatatud. Et keeruline on mõelda välja midagi uut, eriti nendes oludes, nagu siin praegu on ümber, et innad tõusevad, noh, kõik niimoodi on muutumises. Et noh, alati kui me mingisugust otsused vastu võtame, siis ka nagu ikkagi mõtleme sisemiselt, et kas seda peaks tegema, mitte ei peaks tegema. Aga ega meil väga võimalusi ei ole nagu ka mitte teha mingisugused asju, mida me juba teeme. No, näiteks kõik need kaardiprojektid ja välkmaksete projektid ja ühesõnaga no, kõik, mis puudutab energiat, mis puudutab ehitustööd, ütleme seal küttepuid asju. Ega me seda pooleli jätta ei saa, need asjad on nagu tehtud, nendega läheme edasi. Aga tahaks ikkagi vaadata seda, et nendest asjadest kõikidest tuleb ju ka rahalisi vahendeid meile sisse. Lisaks tulevad hoiustajad, kes toovad oma rahalisi vahendeid. Eks me tahame veelgi võimsemalt minna edasi sellega, et anname liikmetele heade projektide jaoks laenusid, et saaks tootliku tegevust käima panna, ühist oma projekte, viime edasi ja kutsume ka liikmeid üles käima välja neid ideid, et millega ühistu võiks siis veel tegeleda ühiselt. Jah, et tegelikult selliste nagu mõtetega ja tegelikult tõmbakski sellele tänasele ühistusaatele joone alla. Kõikidele vaatajatele tuletan siis ilusasti meelde, et Tartu hoiulaenu ühistukontorid asuvad Tallinnas, Narvas, nüüd ka varsti Valgas, Tartus loomulikult. Et leidke nad üles, astuge sinna sisse, julgelt klienditeenindaja alati ütleb ja seletab lahti, et millega tegemust on, kuidas saab kaasa lüüa ja kuidas saab nii-öelda olla ühistu liige, täisväärtuslik liige ja kõikides projektides ka kaasa rääkida. Ja loomulikult, kui teil on ideid, nagu Andro ütleski, tulge aga ligi, kõik on läbi arutatav, ükski idee ei tundu, ütleme siis ulmelisena kedagi minema ei aeta, kõiki kuulatakse, kõikidele antakse võimalust oma ideed pakkuda, kuulatakse variantid läbi, arutatakse ja antakse võib-olla isegi ka väärt nõu, et kuidas selle projektiga edasi minna. Et Tartu hly.ee on loomulikult siis Tartu hoiulaenu ühistu kodukas, kuhu ka siis saate peale klikkida ja saate ka hästi palju informatsiooni. Mina aga omalt poolt tänan. Saatekülalised olid Märt Riiner ja Andro Roos ja saatejuht Maksim Romanovitš.